Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tuni a i gen ding pen FIFA World Cup a kisuih kawmkawm ma a transfer thute lak panin ah Manchester City te transfer thu tawm khat gen ni in ah. A masa in ah Manchester City pen a nipi a lui uh Pep Guardiola pen Manchester City pan taikhia ta in ah, a nipi a thak ding uh a Chelsea le Leicester City khawng a nipi a sem ngei Enzo Maresca pen Manchester City te in amau nipi a dia zang maw. Hi in ah hih pa pen Pep Guardiola i tabeh zong ci thei maw, hi in Pep Guardiola khut nuai a zong a sem ngei hi ciang a, ama pan Pep Guardiola mun tang ding a Manchester City ten Enzo Maresca sam in ah, tua sapna uh a zong amau pen Chelsea a Enzo Maresca na sep, a sep lai pek pan a a nipi a ding a va dawp uh ahih ciang a, tua pen Chelsea ten hih pen thuman lo hi ci in ah Manchester City te pen zum tun sawm ahih hang a tawpna Manchester City te tawh Chelsea te ki-o in ah tan 17 kim maw, tan 20 kim bang, Euro tan 20 kim bang tawh thukimna kingah uh. Tua ciang zum kitun nawn lo. In ah Manchester City ten Enzo Maresca sam. Tua khit ciang a Enzo Maresca khut nuai a tun Pep Guardiola om nawn lo ciang a, a kasa tamate uh zong pawlkhat taikhia in ah, tua sungah Bernardo Silva zong tai, tua ciang Bernardo Silva pen Real Madrid hi in, tua khit ciang John Stones zong Manchester City pan taikhia ta. Tua ciang ni a nauh khan lo mau khat ahi Nathan Ake a ci pa. Tua pa pen zong a tung a hih Netherlands League lam a tai ding a ci hi napi in ah, tun Turkey club tua teng a Fenerbahce te kiang a tung ding maw hi in ah, amah pen pawng tan 8.5, tan 7 plus one point, tan khat le lang tua tawh Fenerbahce ah tai ding thukimna ngah khin maw hi in, Nathan Ake zong taikhia ta. Tua ciang a amau i bek pen Ruben Dias cite khawng, Josko Gvardiol cite khawng zong om lai. Ahih ciang amau pen Manchester City in ah bek bel lei nawn lo, behlap tuan lo ding. John Stones te, Nathan Ake te om nawn a taikhiat hang behlap lo ding, amau kicing kisa lel. Ahih hangin ah right back bel behlap nuam ci maw, tua hi in ah amau right back pen hoihsa pha lo, so ve maw hi in Matheus Nunes khawng kimawl in ah, tua pa lah a taktak a amah pen kuin le, tua ciang a Manchester City ten right back zong behlap thei ci ni in. Tua lo tun Manchester City a lei thak Enzo Maresca khut sungah a mi lei masak penpen uh pen tua Nottingham Forest te i a kuin le pa, England te i kuin le pa maw, tu laitak a kimawl Declan Rice tawh a kituai thei mahmah Elliot Anderson tua pen tan 116 bang tawh lei khin ci ni hi in. Tua pen tua tu ciangciang transfer, tua tu kum a ding maw, tu ciangciang transfer zong tam man pen hih pa lel in cin tua pa khat lei khin. Tua ciang a a kuin le ding zong amau Sandro Tonali ci khawng deih a hiang sapa in ngah cih dan hi in ah, kuin le khawng lei lai ding hiam, bang hiam cih leh Nico Gonzalez te pawl zong tai thei. Tua ciang Mateo Kovacic zong sa cho bei ding ta maw cih dan khawng ahih ciang a Rodri om lai. Hi in tua lo amau teng khawng bek ci ni maw, Reina khawng zong bel om lai ci ni in ah, a dangte tai a le zong kuin le behlap thei lai maw. Tua hi in ah tua lo khat a lei thak lai uh pen a tung a Arsenal tung ding a zong a ki-um maw, Arsenal tawh zong a kiho khin hi napi in ah, Manchester City ah hong tung kik vat ahi Leicester City te i kum 16 bek a pha pan a khangno mahmah lai. Tua pa pen July ni 20 maw le khat a kum 17 cing ding ci in ah, tua ni ah amah pen Manchester City tung ding maw hi in ah, amah pen, amah i manzah pen Leicester City te kiang Manchester City in ah tan 10 pia ding, tua khit ciang ama i a puai kimawl zah cih khawng, tuamtuam gualzawhna mah le tuamtuam a ngah leh cih dan tua dan a add on pen 2.5 tua cianga amah pen pawng tan 12.5 tawh Manchester City a tung ding hi na. Kum bangzah sa so ding hiam pen ki-at lian kei na tua. In Manchester City in nih ngah maw, tu tung transfer nih ngah ta khat pa pen Elliot Anderson tan 100 val. Tua khit ciang tun kum 16 a pha pan hi pa pen Jeremy Monga maw, Jeremy Monga hi na. Leicester City a kimawl in amah pen Arsenal a tung dektak tua ciang amah manlang cin i maw khangno mahmah lai cianga zong hi Europa sung pana Real Madrid cih khawng Chelsea khawng in zong lunglut cih dan pian in ahi hang Manchester City ten Enzo Maresca in pen aman Leicester zong nih pia sem ngei cianga hi Monga pen hoihsa tua cianga Arsenal a tun ma aman cia phiat a Monga pen lei samsam un a tan 12.5 tawh Manchester City ten lei hi cih Man City ten mi thak khat ngah maw hi na hi pa pen Premier League bang ang sui le zong Premier League tamai a kum a tawm pen khawng zong i mai thei ding maw kum tawm pen lak ang kihel ding ci ne. Ci hin cin tua tuni a video a gen pen Manchester City ten Nottingham Forest pan Elliot Anderson ngah khin tun Leicester City pan Jeremy Monga ngah leuleu hi cih tua thu gen in lungdam ei le.